Rum Bakanlar Kurulu, Güney Kıbrıs'ın sözde münhasır ekonomik bölgesinde bulunan doğal gaz yataklarından elde edilecek gelirin idaresini sağlayacak bir ulusal yatırım fonu kurulmasını öngören yasa tasarısını onayladı. Simerini gazetesi, Rum Bakanlar Kurulu'nun ulusal yatırım fonu kurulmasına ilişkin yasa tasarısını dün onayladığını yazdı. Habere göre Rum Maliye Bakanı, söz konusu fonun doğal gazdan elde edilecek gelirin gelecekteki idaresi amacıyla kurulacağını ve bu gelirin gelecek kuşaklar için borcun azaltılması amacıyla kullanılmasının öngörüldüğünü belirtti. Rum Maliye Bakanı, yatırım fonunun Kıbrıs dışında yapılacak yatırımlara da karar vermesinin öngörüldüğünü vurguladı.